Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam ken kadrama. Kumusta kayo amin nga awan labas na? Intayon bukit-kitan ti surat ni pagayam tayo naglingaw di tinagan Chen iti season Pangasinan. Ken ka Mang Bianong. Awagan naklakuman iti Chen. Agtawo naklang iti 17 Ngem addaan ako niti parikot kayat ko ayuman ken ka. Rugyak man nga raw ti istoryak iti agtawo nakpailaang iti 10. Padasam day ta sigarilyo. Naimas day ti sika. Agpapadamot lang dagiti sigarilyo. Isumot lang asok ti susupam. Basta padasam day toy. Sabali ti raman day toy. Sige man nga rod. Uwan niya. Naimas saan ka di? Agpapada ko naktumat. Hintayo kita ginam. Makan inumak sika. Anya ti inuman tayo ngay? Soft drinks? Anya soft drinks. Para laan ka dagit agtrangkaso na ita. Adda ka di kwarta mamay gatang iti inuman tayo? At damat kwartak ditoy, mapalinti na gatang iti puraw. Ayos! Okay dayta. Mapaayusan ti karabukob tayon iti dayta. Medyo maulawak mo din sika. Ato nga mintin shot mo. Iswak kasta. Uwan nga rod, nakaduwak mo din. Nagawid din dagiti kakaduwata nagshot. Agawid akmatin. Orisak, nakawid ang matin. Madya talaga, maulawakon. Nay, kita ama, agsalapitan dagiti sakam. Ang mga di mo kabalan ti agawid. Anya dak kabalan, apay kapoy. Sige nga rodan. Agawid tan. Kaya't kong ti maturok. Apay nga italaan nagawid ka. Rabiin Maturog ako nanang. Nabartag ka pa'y asimangpot. Nagalason ti kasta nga aramid mo, Chen. Sa nga pulo laang titawan mo, ngam naglaing kan ngagbisyo. Apay, lakay lang ayat mo na tagbisyo. Sapay naglaing ka asumungbat. Imobobingan ka konsumisyon. Imbes asumurag ka iti pagadalan, ngam mapan ka lagin inom. Anyan ti kasta nga aramid mo, Chen? Naginumak lang, maturog ako nanang. Sige, ingka maturugan. Ngam agsarita ta inton bigat. Chen, anya ka diti kayat mo ang mapasamak iti biyag mo, ha? Nanang? Agbarbartak ka kadilatan? Saan anasaya at day nga aramid ti ubing?
Di mo ko madadaulan ti bagim gapo iti panagbisbisyom. Agin inumak lang mo't kinagsigsigarilyo ak. Saan nakbut amatay iti dayta? Sapay naglaing ka sumubat. Nagubingan ka ngam konsumisyonan ti ipapaay mo. Aping ngayon nagkonsumisyon kayo kanyak aya. Bebendak latang aminin nanang. Ay na, agyaman ka, tatutup palak tirik na, Chen. Tanusan, itaypay ko maalinipakan. Aglablabas ka! Konsumisyon nak nga raw dagiti dadakkel ko mang biyanong. Aging nakagtingak iti tawon ko 54. Adak iden iti grade 8 ket intransfer nak tinak ijay Lawak Pangasinan ket naikat ko nga raw ti panagsigsigarilyo ken panagin inom ko mang biyanong. Oh, makitam? Nalaing kamot gayam no talaga atartari maanam, Chen. Nagngangato dagiti grades mo, kat adda ka pa iti top 6. Siyempre sana ka tatabad. Oray nalaing ka no di mo matartari maanan, awan lata ti Serbina. Igaad mo kit di ti agadal, taparaken ka dayta, anak ko. Saan mon asubsubyan ti madi abisyom? Uwan ka di nanang. Pilyam ti pakigayamam. Tano makigayam ka iti problema ti kagimungan, sigurado ang maisurot kamot kadakwada. Depende ti tao dayta nanang. Saan adipende, tadakkel nga impluensya dagiti barkada. Iso apilyam nga rod ti pakigayamam, Chen. Itultuloy mo ti panagadal mo na imbag. Tapno agtultuloy mo tinangato a grades mo. Chen, sumurot ka kada kami. Ha? Papanan nyo? Ag-birthday ni Bricks. Agaw awis, ije inuman. Sagot na kanon ti magastos. Ha? Sumurot ka kada kami, ha? Una, day talaga yan. Ayos! Kung naklakit din nagkadkad ka, tatap 6 kay ti section tayo. Sana niya? Kahit kumuti sumurot ka ta kayo. Awan day ta, tap-tap di ta. Napadasam ka din ti naging inom? Lawag ma, manya ti damdamagang nga inin-inam ka Arak, syempre. Ay sus, sakpeti ko nam. Amangan no natumba kayo amin nga nakatakdirak to pelaan. Ha? No kasta? Sigodan nga aging inom ka? Una, expert da ito no may papanitiin ni naman. Chen, anyat mapaspasamakan ka. Apayabim mabamat aminan dagiti grades mo. Sir, Nagbalin maten awasay dagiti sigud na lang ato a grades mo. Binaybay amaten. anya nga rod ket de talang met ti kabala ka grades, sir. Amok akaba ilam. Ngam ay ayamam laeng. Adda ka di parikot mo? Saan ka madasigud a kasta? Nagbaliw kan. Awan parikot ko, sir. Kan may saan ka nagbaliw ta siguro na kastuyak. Anya? Sayang tinarugyam no di mo itultuloy. Kasi ti nakunak, sir, de talang ti kabalak a grades ko. Anya nga rod no nagbali na wasay. Di importante, makabalsig. Anya? No natadim ti wasay, makabalsig dito, sir. Isungawan nga rod ti parikot. Di napatag kat makapasaak. Sa bali pa iti panagsungsungbat mon. Kaya't ka makasarita dagiti nadakkel mo. Anya, apa kasarita mi da, sir? Basta, kaya't kida ang makasarita. Napatag ti bagag kadakwada. Iso nga ayabam ti inam, wenno ti amam, ha? Da kayo la kuman ti makamo ang makisarita iti anak yo. Takila tabi mabadag iti grades na. Amangan no at damat parikot na. Awan mo ti amok, sir. No kasta nga rod, kasarita yu laengen. Sayang ngamin dagiti grades na tabi na ibayan na. Sumrek no kay kayat na. Ken, adda na kay baga akanayon kano nga agin inom ken agsigsigarilyo. Anya?
Iso na panunod ko, nga mga no, adakit di mo't parikot di anak yo. Sige sir. Kasaritak laangan di anak ko. Rinugyan naman siguro ti madi nga aramid na. Anya ka mo Chen. Nagbaliw ka laang iti sumagmamano abulan. Ngam nagaramid ka manan iti parikot. Saan mo't aparikot nanang? Agad adalaklat tamot. Ngam awanan. Natinagkan iti top 6. Takasano? Nagbalinan awasay dagiti grades mo. Sa anak mo tabagsak? Sapay at dalat na isungbat mo iti amin nga ibagbagakken ka. Anya nga minti kayat mo, Chen. Kayat mo ti agsardeng nga agadal? Anyang iti maramidak, no kayat da kapagsardengain. Ibagamlaang no kayat mo ti agsardeng. Tapno saan amasayang ti panawon ken kwarta iti isasarek mo iti pagadalan. Tadi mo matartarimaanan. Uray bagbagaan nak ni nanang jaklat ta dengdenggen mang bianong. Aging gaana uman amang bagbaga kanyak, kat inararamid ko nga raw ti kayat ko. Mamartag ka nagsigsigarilyo ak. Aging ga naglabas ti tawel, kat nadanon ko ti tawon ko sangapulo kat pito, kat grade 11 na kaon. Ngem awan lata ti nagbaliwak mang bianong. Iti may sangal daw. Papanam tito? Mapanak man maki-birthday? Ha? Kastaya tito. Sigurado nga ado ti chibog itay. Kan ado ti tengedan. Anya? Mabalin ti sumurot tito. Ay katuna, sumurot kalat ta. Mabit lang arot tito. Agsukatak bet. Sumurot na ki dyan. Ay na, saan mo la kuman nga isursurot ni Chen, ading ko? Ang mga no agin inom tulaang mananter aramidan na ijay. Sana balit akadwanak, manang. Saan amaan anawa day jay? Imbag no denggan na ka no makakitan iti arak. Kaslang amin nakakitan iti kaiimasan a mainom ken makan no makakitan iti arak ken pulutan. Ay, konsumisyon a talaga. Nagubingan a nagbalin nga artek ken sumisigarilyo. Da kayo man ngamin. Anyat inararamid dyan ang padakkel ken kuana, tapay nagbali na kasta. Ay na, iso tinang pili iti kasta ajar na. Saan kami mo't siguro ang nagkurang anang bagbagaken kwa na? Ito, mapantan! Chen, di kag papaanawa Pangaasim ta saan ka manan nagbarbartek. Depende iti sitwasyon nanang. Anya? No awan ti mainom, di sanak nga ginom. Ang amno adda mainom, ay ket fiesta nanang. Agragsak manan di karabakob ken bagis ko no kaskasano. Chen, iso ni Mayet. Mayet, iso ni Chen. Kaanakak. Ha? Hi, Chen. Kwa. Oh, apa di ka makasaungay, Chen. Di ta ka matlatan likodak. Kasaong ni Mayet Kasla man nagbabain mo ti kaanakan niyo, tata. Ay so, saan naman nagbabain day ta? Nasaon tupay. Saan ang maibibusan iti sao no kasao ti ura asino? Talaga? Chen, kasaong man ngamin ni Mayet. Saan nakasta nga dakalatan iti likodak? Kaslaki din at dati ilamlam mangam. Kwa, tito. Agsarsarita kayo pa ditoy. Tada kasaok akong padrek. Ay, tito, mabit lang. Umay ka, Chen. Agtugtugaw tapay. Kwa, surutok bait ni tito. Ditakan. Oh, apay nga sinurot na kadagos, Chen. Kwa, tito. Kaya't ko ti sumango kada kayo. Ha? Kayat mo ti sumango iti inuman? Ngam ti makisarsarita iti balasang? May mayat ti sumango iti inuman, tito. Ay, awan. Kabutang mumut gayam ti balasang. Saan mo't tito? Naglastog ka iti inuman. Ngam itarayam mo't gayam ti balasang. Awan mon, Chen. Ni tito may. Kitaam ang mga numaluto ti dalom mo iti kinahilig mo iti arak, kaanakan.
Sayang lang ti biyag mo, tanagubingan ka ang manginaw. Mamartag kan manigarilyo ak nga ginggay ta mangbianaw. Daytoy nga raw ti parikot ko. No arak alis to ak, no babae nakapuyak. Dinggak man ti pamagbagam mangbianaw. To'y pagayam mo, Chen iti season Pangasinan. Makapaladingit papagayam, ta iti naude a dekada iti 20 ket maysa a siglo napaliw tayo dagiti agtutubo ket naikursong iti pannakabunyag iti dara ken apoy. Iti dayta a pannakabunyag ket nangiturong iti napardas a panagbalew ti aglawlaw. Panagbalbalew nasarakan na anarikot ket nagbanag a masansan iti pannakatikaw. Ti pannakatikaw ket kanayunan pay a pinadakas dagiti gagayem a kayat na ti agbiag iti moderno a kagimungan. Kagimungan a nalablabos pay ngem dita. Mangipagpakita iti makamutan lubong a kababalen. Ken iti moderno a panawan itan abuyugan ti made akitan ti musika. Pagiinuman, pornografiya, ken tinalabas a pannakaupay iti biyag. Papagayam, makapadismaya ti agdama a kababalinen ti kagimungan. Yan tangay dagitoy a kasasaad ket agrairan iti pagilyan tayo adayta ket agturong kadwan na kadagiti agtutubo ti kinaawan disiplina. Ladingita Chen ngem saan ka ama ilaksid dita. Akas laki din dayte pagpampanakal mo ti panagininom kan panagsigsigarilyam. Ha! Siyak lang at ati amam, nakaraman kan iti binalseg. Oh, yeah! Daytay bulbulun ka kumakait. That's right. Makapaladingit at talaga papagayam nga ibaga, kadagitoin ngal daw, ti tattao, ket di na ikabkabilangan ay ti importansya ti disiplina. That's right. Ti tao ket agturong iti bukod nan awagas. Palugudan dalatan ti bukod da atarigagay, aday taket masansan agtungpal iti pannakaupay. Ramaramon na pay dayta ti krimen ken kinaranggas. Agbibiyag tayo itan iti narikot unay a kagimungan. Adagad ta nasap a panagsikog dagiti agtutubo a babae. Kinaranggas, adakad ita ketelendan ti biyagda kain agtultuloy a kasta. Ti kagimungan tayo ket napukaw nanti pannakaapiras iti kasapulan dagiti anak tapno mangmulay iti kababalain ken kabailan. Kasapulan dagiti agtutubo ita ti agtultuloy apan nakasanay iti ayat a mangilintag iti puso ken panunot. No magutugot iti ayat, disiplina, ket malapdan na ti pannakidinniskoter. Ti panangisuro iti anak, ti kaipapanan, ti kinaornos, ken respeto, ket may sa adakkel a karet para kadagiti naganak, kadagituyen ngal daw. That's right. Masapula mayat nag ti limitasyon, ken pagayatan a mangipasimudaag, abidot ti agbisyo, akasitar aramidem, Chen. That's right. Ti disiplina ket iso ti pundasyon ti iduduras mo. Nupay dayta ket physical, mental, wenno emotional.
pagagdanam kumadayta para itinarang paya amasakbayan. Ti progreso kat magunudlaeng no ti tao kat karagpen ken nabuyugan te panakadisiplina. Iso ati pamagbaga ken ka dagiti naganak mo ken barok ket masapul a pagrusingem ken darisayem ken masapul nga imet mo iti sa dinuman. Italimeng mo di tapusom ken ipakat mo iti inaldaw tadayta ket yan ninaw na ti kinataom ken kababalin mo. That's right. Ala, kastan, chen barok, ket sapay lakuma, ka babaan kadagitoy nasaop ken ka, ket magutugutan day tariknam, amang tungpal kadagitinay pamagbagaken ka dagiti naganak mo. Alright. Alang arod kakabsat ken papagayam, pumakadan toy numotibiyang, aging gay ti sumarno ngayon tayo panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada tayo amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Nung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!